kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dip dam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu kangai ngei e. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamao kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou Nop la sa jong leng, lili pa a mol bang in, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi, leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngai te, kikhenna ding in, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna um lou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bang in, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi, leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Van gam nop dan ka lungmit in ka mu. O iti nop tam vantil te lenna chu. Vantil theng ten kipa la asauvin. O nem in ei kou in, ngai chu gam a chun. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipa la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. O ka lhagao mit in ka muchen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao avai ale aneo umlou, atonsot, tonsot a nopna kem ngailou. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipa la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Van khopi a lengte hon deigimna, thoh talou sana khopi hoi nom a chun. Lungdon lengvaina a hetapouve, Pakai chu avahchoi un ajalen. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipa la asa uvin, neite. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit phat teng ule, o gol deite, kim taponte. Lungkhat cheh in ileng nan jong, ikikhen nau phat alhing tai. Na khankho le na thilbol ho lhangai tah in keihon kamu. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit phat teng ule, o gol deite, kim taponte. Tahsan lungkhat in leng leu hen, lenggam loupi gam thah chang ding, Zion pha ijep na ding, tonsot khopi gam ilou ding. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit phat teng ule, o gol deite, kim taponte. Phat chun eitu da cheh hen lang, lengkhopi toh galmonna chu Calvary lungsetna jal in, chitin namtin te lenkhomna. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit phat teng ule, o gol deite, kim taponte. Lunghel in lhangtin kagal dole, lhum mei a kai in lungdon na gam ahin. O Atoni kalhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam kadalha a, goldeite toh nomtah in kaleng dem. Kangah lel goldeite melmu kal, einem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai kagal dot le, la thah ngei le baza khungpi atong e. O toni kalhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam kadalha a, goldeite toh nomtah in kaleng dem. Ngaichim pong kate van la thah ngei, achoinau la ngei in kalung aleng e. Leiset a genthei angahna bei, o iti lunghel lungdon pul kadou dem. O toni kalhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam kadalha a, goldeite toh nomtah in kaleng dem. Kalel tai Pakai sit gentheina, o nei lhamon in na gam dam o ngai chun. Leiset kum lhun ding kangah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. O toni kalhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam kadalha a, goldeite toh nomtah in kaleng dem. kakai jou tapon, wine kakai jou tapon. Ahivangin nilhah lam kakai thei jin Pathen kathangvah, kachang seh seh in kaga touvin, kathom hao lheh jengin ahi. Gal hung kipat, May tarik 3 ham. Hiche nilhah a kipatna, maicham a taona kana man u hi, khosung le veng sunga hin. Alupna jal khuna alup kahsea chu tanglouva na kijot jing hon. Mi um le umlou le keini chu. Hita chu Pathen jal a na kalsong jing kahi honin. Lhagao lama kakimanchah hon hi kagel a kahile. Mihing cheh kihi jongle. Tehse hon athing in tamnan jong, vampel thing thei aumpoi ati tabangin. Keini hi kikhen thei kahi hon pon lhagao lam thu ahin. Maicham a hi tanglouva ana kijot peh kahi lhonin ahile. Kalung hi athom hao mama jengin ahi. Ama jong hi phabep ma nat le chun ngalou ahin ahi. Kakhup ma katoi hon jongle katoi lut hon houin hi kalhun teitei hon. Nitin a hi taona kaman hon. Mipi taona le mipi kanganse hon a. Hita chu ana kijot jing kahi lhonin ahile. Ahung nat lal hin jong taona kaga mang jiuvin ahile. Kaman jou jou le akom hin kalut ji hon. Kapao toh. Kalung among tave, nataona man hon chu kakipah e, Mamang nu atin. Keini kingailut hi taona ahin. Tuhin langkhat na kagel a kahile. Ipi ta jongle khosung le houbung sunga hin keini hin gollui umchan themkhat kapodoh ji hon in. Houin a hin themkhat phan ve ama ahilouva ahile, thusei peh nai pem khat nam le. Keini chun imchep lou kahan jing hon ahin. Kakho ho chapang hon ithei da kei uvin hin. Hethem u le, la bol hon hethem hi lam o vahchoi thim lou ding ati hin. Houin ilut na hile, adang gel lou ding, thusei nu, thusei pa kavet jang kei ding. Ipi kakimelchih doh dem, kei a dinga tahsa lhagao a ipi kakhantopi theina um ding ham. Ti hi kigel le ti chu keini lunggel ahin. Ahinla keini lunggel chu miho lunggel ahi tahin tuhin. Amani dalha tauvin tahi kachang leilei kahin. Ahan ahung hanse kahi hon e keini hi. Program a kajao hon lou le. Kalung hon nom lou. Min ihom tho ni jongle keini chu kihom tho tho kom kahi lhon in. Hitabanga hinkho kaman lhon in tunin kagel a hile. Lhagao lama Satan gal kasatpi ding khat ni idalha in. Tunin kagel a hile, o, koitoh Satan gal kasat khom a. Koitoh maicham a katao khom nam ti hi kathom hao mama jengin. Kathom haona dang ahipoi. Ahinkho chu Bible in atep ma, aphat cha che ahitan, kalung among in kakipah na ahi. Ahivangin, nikhat toh kalsona ahung lou le chin lam koma, nanu ita tuna hung suh lam namu lou mo. Kei kacha thei louva kalup ma hijongle, ahung suh ni chu kamelchih kei ji ahin. Hiti ahi jeh hin kathom hao mama jengin ahi. Langkhat nan kiang hin lhepna in lua, maicham khan bel da lam jong akithei pon mi ni na hin. Kagel a le chomcha khat kivop kai hon poi, ahiti ana kivop kai hon. Kagel in ahi. Ka insung mite ho tuni hin kagel le. Tahsa a ikikop jong hinan tin lhagao lama gal isatpi khat hi. Idalha hin tuni hin kagel jin o. La kasei ji hon in, kangah lal Zion khopi thah lal len van gam loupi. Lunglen kom le kagal toh jing e, leigim na nuse tange ati tuni aman leigim na nuse. Kei hi, ada kahin. Kakivop hon vanga chu, akum chu, eisanga chu ama tah hi dam na. Ita ham lang jongle. Thil jouse hin phat nanin thi jong hin Bible in eitepeh na hi. Alhingsel a ithi chu eia dinga tahsa le lhagao a gal jou hin. La bol hon, o gal jou lal Emmanuel, agam kalhun phat teng. Lungsetna lal pon hoisil a tonsotna kalen ding ahi, ti tuni hi. Idalha nu ve hiche hi ahitan ahi. Houbung sung le insung a thom hao ding hi, alou thei lou hin hiche ahi. Kapohnatna jal a kahung dindoh ahin. Tunin nute ho jousen Pathen in damna hinkho eipeh lai sungin. Hom tho tah in, lhagao lam a Satan galsatna pan ilahna ban akoi, akoi hijongle ban. Gal isat jing diu ahi ti hi tuni thinu hi. Hitabanga hi min hoitah a Satan galsat jing dingin jong Pakai minin nabonchauvin kahin temvin ahin. Lhang sunga jong taona manga kakalson jongle, kanung ahin jui jin, Mun khat na lha lhop dem kati le, mi lah a katou va hile, ama tou lou phat le, kache doh ji, kaga ven ji. Na dangchah am ahilou va le, na gilkel am ti kaga doh ji ahin. Hichan geiya kana kikop hon ahin. Hiti hi chun tuni nikho hin themkhat beh kasei doh lou ding kanop lou ahin. Khosung le houbung sung le tuna hung um ho jouse jong ahin. Ama tabanga kisep doh cheh le, ama tabanga Pakai lenggam a natong a kalsong cheh dingin jong Pakai min in ahat lou pen, alhasam pen hijong leng Pakai min in nabonchauvin kahin tem uvin ahi, kakipah e, chan chu tante. Kanu chanchin thu hi kanu lhumin jong sei lou kei. Kangaito jeh in, achate ho hi ama tabang dinmun khatcha kamlou chi apohna ahi. Kangaito jeh in ahile, tu chungin hiti chun hapta ni jen hi kan thei lou helin kaboipi, kan thei tan aum. Ahile, kavailan he nu, lungmong mo hin, kalung mo hin. Kadam ma hile, keima hin nang toh vantong dinga Pathen, nangma ang le Pathen anga kakiti uve. Nabol jouse kabol ding. Nache nachan ho jong kache ding. Ama hi khosunga atepi ahi vangin, in houin inkot hongin apang jeh in, jingkah maicham, nilhah le houin inkot hongin apang jeh. Ahi ti hin, taona lama hin, chate thanom chang ahin, khosung mi nute thanom chang ho hin, tahin kipang khom lele a, ama hin ilamkai hin, kanu Lhing toh, hicha hi keiho hi, achate, moute ho jouse keiho hi nung kajui jou pouvin ahile, hiche phamo kasa lheh jeng. Tu chungin chan thei louvin aumin, he nu, lungmong mo hin. Vangam nangai a, namau mau hilou, chi ko. Nang toh vantong dingin, lung nei lungmonpi in ti chu ama koma kati uve. Katao jing ahi. Hapta ni sung hi, kavailhah lhah komin ahile, atan thei hih jeh in, tuni in kangaito jeh. Tuni ahinkho kichai nikho hi aman vangam angaina la ho hi, achate keiho nganmo tah hi, ama long chunga kasahlhah pa kanu vangam ngaina la hi sah ding kati ahi. Hijeh chun kanaote ho hi, imacha sei ding jong kahe hih e, kanu chunga hin kalungmonpi mama jengin, kaponat lheh vang, kasol, kasol jengin, kasol, kasol jengin. Tahsa lama nu neilou kahi ta ding, kathomhao lheh nan hivang, lhagao gama kakipapin, kalungmonpin ahile, tunia ama long chunga naote ho chang toh, aloinu kanu toh, kanu Lhing toh, vangam angaina la hi sa vinge ti chu kahin sei ahin, tun kanaote ho cheng cheng hung potdoh un. He nu, Zion la ngai la, tunia ama lhahna isah khom diu ahi ti chu kahin hesah uve, naote ho. Nabonchauvin hung potdoh un. Chomcha khat kasei nom. Adang kabol thei hih. Tuna hin, la ho hi kalha uvin, alu chung, alu khop khoma la ho hi kalha uvin, kangaisah uvin, akoma keihon jong kasa e ti chun hin pu kamang uvin. Ajo jo nan jan lhah hin, khosung nute ho themkhat kahin, he nute ho sahpiu hitin, lampiu hitin, taona mangu hite, ama jong alhamonna ding tia hi, ama la dei lhen hi, jan lhah a jong chu kana sah u hita jongle, tuni jong hin, mun dang dang a jong sahna ding nikho um hen lang hijongle ama tahsa mong mong um talou nu hung hi, hung hi tan tin. Hijeh a chu alung um ni hin keiho ucha ho chengin jong kanu la dei lhen hi hin sahpi uving kate ti chu ka un asei ho jouse chunga chung chuna ti chu kahin sei be hite. Jesu nei hinna nu. Hosanna, kamu chen tai. Athina mel cross sunga. Athina mel cross sunga. Jesu nei sina bulpi. Jesu nei haona bukim. Jesu nei chu vannoi toh kitanna. Jesu nei hinna nom mihao te nei jou lou. Jesu nei hinna nom mihao te nei jou lou. Miching hon ahethem poi koi jeh a dangchah hinte. Ahethem poi. Koi jeh a dangchah hinte. Jesu nei sina bulpi. Jesu nei haona bukim. Jesu nei chu vannoi toh kitanna. Van Canaan ka din ding leiset ka kholjinna. Van Canaan ka din ding leiset ka kholjinna. Aigupta a hah taloi ka Lal Jesu nei pui jin. A hah taloi ka Lal Jesu nei pui jin. Jesu nei sina bulpi. Jesu nei haona bukim. Jesu nei chu vannoi toh kitanna. Telang nute hintin, Telang nute hung kichai chai ahile, AG District nute kotsa nom dingin kahin hetsah in, Telang nute ho phat kahin pe e. Kihouto thei dinga Pathen in damna mantam tah eipeh uva, tuni a lai lhang gamsung, chate le khosung ahi in. Thi hel mang mang ta jongle, adam changse ho ikihouto thei jeh uvin. Amasapen in i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni hin, inneinu hi, ijoh in asei masa hon asei tah ma bang uvin. Ama hi, lhagao hinkho a lungmonpi umtah ahi in. Lhang sunga nute taona ho teng jongle, ama taona ogin hi, kihesoh kei diu katahsan in, alunglut dan le, Pathen a dinga akipumpeh dan ho hi, kipapi umtah le, chuteng le pachat umtah ahi in, chuho ingaito ahile, tuni in, aleiset hinkho, adam sungin ama jong, gentheina, lunggimna, hahsatna tampi jot min asei ma bangin, numei a pengdoh kiti hi, gentheina dimset ahi ati hi adih mama in. Numei le pasal kah a jong numei hin, gentheina dimsetna hinkho kimang ahi in. Hijongle ama hi, leiset gentheina gimna ho tampi dalha a, van khopi Pakai in athisan a eichohpeh nau gam lhung ngei inte ti hi itahsan uvin, hijeh chun ikipapi uvin, ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Amen. Tuni hin, insung mite ho hihen lang, khosung mite ho jongle, ama hi ihe uvin, ama pan inlah banga pan inlah diu hin nasatah in kineppi nahi uve ti jong chu kaga seidoh hintin. Tuni in nute ho, Insung nute kiloikhom hon bol thei dang ima um tapon, hijongle ama hi ngai umin, minu lah a khat ikhom chu mu ahitan, igel le khom tho umin ngai um mama in. Adehset in hilai in neipa ache masa U Tongthang jong chun, insung nute kiloikhom hi nasatah a eina support uva, eina tilkhou khat u ahi. Amani hi sumil thei ahipon, U Tongthang jong adam laiya nasatah a insung kiloikhomna hi ana kipapi mama le ana support mama khat chu ahi. Chuti kilhonin ineinu jong hi tomngai tah a kalsonna ding hihen lang, tohdohna ding hijongle tomngai tah a pang jing minu khat ahin. Tunin aman eidalhah u hi thomhao isa mama uve. Hijongle Pathen in insung mite, khosung mite lhamonna le lungmonna pe tahen ti chu kahin seinom hin tin. Tunin insung nute kiloikhom hon bol thei dang kanei pouvin, ama mel a nana kichen diuvin thil khat kahin pe nom un, hijeh chu lamkai nun hin choi in tin, bel khat hi in neite in, amounu Donneikim hung hen lang, hiche bel hi insung nute kiloikhom hon bol thei dang um talou jeh in, ama mel a nana kichen diu le, chuteng le lungmonna toh Pathen in na umpiu hen ti chu kahin seinom ahi e. Keiho phat ichan hung tante. Kipa ume, Tellang nute kiloikhom hon phat nei toh lhonin tuin aban sei jing u hitin. District, AG district a hi nute kan masat sah ahitan, hung masa dungjuiya chu tuna mon phat hung kilo ding aban teng le district hon ahin kilo ding ahi. Eipi hita jongle, adalhah insung mite, insung mi cheng ading in, houbung kivaihomna dol a AG Women Department in kapohnatpi nau kahin phongdoh uvin ahi. Ihetsa ma bang uvin ama hi taona a pontho mi ahin, adeh in Molkot houbung a kikhom a iche le ajou a hung houlimnu, haosapi Henu toh ama hi tunia inu hi. Amel hon akimu lou a le nom kisa ji lou. Alen aneo in jong kingailu soh kei ahin. Iti ama kilhah hi kikhopna ho, ahilou le taona ho hi ajao thei tapon. Ama hi ana damlou hiding dan ahitan. Ipi hijongle, leiset mi ihi nalai uvin, igelkhoh u ipohnou vetsahna chu, hitia ikium uva, Pathen vahchoina la sah hen lang, athu hijongle, hitobanga ikium khom pau hi Christian chate khat bol dinga kilom tah ahi toh lhonin adeh in tunia, nu ngailu hung kalsong jouse, pontho tah a panla dinga jong kahin tem ahin. AG houbung nute ho hin kivaihomna dol a, nu chanpi chunga mitsin khojin alhun ahile, nam pon khat na galna nei ding ti hi assembly kilolna hi dungjuiya, tunia jong hi keihon inu u, akoljinna nukhah pen, a last journey a hi nam pon khat na kahinkho diu ahin. Chule thina kiti hi program gon masatsa ahilou jeh hin, keiho hin program gonsa ho jong kana nei jeh uvin, achaichan kajao theilou diu ahi jeh hin, houbung mite ho, adeh a khosung mite ho koma jong ngaidam kahin thum masat hihen lang. Insung mite, adalhah insung mite jouse, Pathen in lungmonna, lhamonna pe hen lang. Chujongle ajouva chanu tahpen in asei bangin, nu lhagaova panlahna ho jouse, mabana insung miten hin jom tei uhen ti hi nute hon jong kadeisah nau kahin phondoh u hintin. Chujongle tua keiho nute phatna hi, houbung in, AG houbung nute choir jong kanei uvin, District Women Ministry Centre Choir a hi adeh a, tunia eidalhanu, Nu Veikhonem chate lah a, alhum pen, Nu Chinlam jong hi choir member lamkai khat ahi toh lhona chu, choir min toh, nute min toh ni ahi pon ni kahinkho diu ahi e, kakipah uve. Amahon kin kichai tauvin tin, chutoh lhon chun tuhin AG District, Manipur Hill District lamkai ho kahin phat kahin pe. Nai a hihen lang, gamla hijongle ahung kalsong ho jouse, Assemblies of God Manipur Hill District in, nangho jouse chibai salam kahin bol in ahi. Amen. Bible in asei banga chu golvah a galhat sanga lunghem nikho a galhat chu aphajo ti hi Bible in asei jin. Tuni nikho a hung ho jouse hi toh ding, tham ding, kin le dong jat chom chom ina kigon diu katahsan in. Hijongle tuni nikho a inu ngailutna jal le tahsan chate ihinauva, tunia hicho jouse nandalhah uva, inu ngailutna jal a nahung jiuvin, adeh in tahsan chate ihinau nangho a kona imudoh uvin, hijeh chun insung miten jong lungmonna, lhamonna anei diu hi katahsan in, hijeh chun nangho jouse chunga jong District min in kipa thu kahin phong in ahi. Tunia hi insunga chate hihen lang, moute ho hijongle, ivangpha uve ti mai tauve. Inu ipi uvin, ahat laise, atoi thei laise a, Pathen thu hihen lang, tahsa lam hihen lang, lhagao lam hijongle, kal ason jing hi, chate ho, moute ho, ivangpha uve ti hi, tunin athah beh igeldoh ding kanom in ahi. Mi tampi anu apa athi in, ahiloule asopi aunau, houbung mi, achate mi kipa thu, houlim theilou mi tampi um chu na. Tunia inu ipiu, ama leiset hinkho kichai teng le, Pathen thu le lhagao thu a min, ama thilpha bolna le, ama panna nalahna le, ama kona mi tampin lhagao a kipana, halna, ahiloule houbung sung khosung a, hitobanga thomhouna thu asei hi, adeh a tunia chate ho hin, moute ho hin, ivangpha uve ti hi kaseidoh nom in, hijeh chun tuni nikho hin, insunga inu uvin, ipi uvin eidalha ta jongle, atu achate, amoute hon jong, ama sanga phajo le hoijo hi tin jong, houbung sung khosunga hi, ama tohban hi hoijo cheh le tamjo hi katohdoh ding ahi ti hi, insunga, adeh insung mite ho jouse jong Pakai mina temna kahin nei hung hin tin. Chule ama hi ken jong kamihet khat ahin, tahsa lama jong kipol anom in, lhagao lama jong kipol anom in, ama hi sapte pao a hospitality jingdot them tah khat ahi na. Hijeh chun hilai Teising section Molkot area hi ken jong kum thum kum li hi kana pu in, ama hi ilhun le, ama hi jingdot masa penpen na, ana hi jin ama toh haosapi, aman hi akimu masa penpen ji. Amani a kona example khat kalah doh hung hin tin. Itobangin boi hen lang, itobangin ongmo lheh jongle, ahile le houlhacha, pastor khat, jin khat, Pathen thu a kimangcha ma le hung a chibai hung bol jing chu na. A hospitality dan le ama a kona thilpha le hina khat anei chu na. Tuni keima jong kaseidoh nom in ahi. Ama hi keima kamihet chana hi, goju hen lang, dai kahin jongle taokhomna hi che jing mi na. Goju jongle satim jongle, hita chu bon ho hi kot deh doh a Pathen thu agelkhoh dan le taona agelkhoh chu, ken jong kamu dan, ama chunga kamu dan hi, tuni ama lung chunga houlim kahi jeh chu, ken jong kahin seibe lah nom hung hin tin, khosung ilutna, houbung sung ilut le, ama hi hon toh tina ahin, ama hi mi welcome masapen khat jong ahi ti hi. Tuni ama chunga thilpha kamudoh le kahetdoh, kahin seidoh nom hung hin kit in tin. Hitobang nu mantam, hitobang houbung sung district sunga Pathen thu a hougut khat, nu khat in eidalhau hi, district jong akithom hao mama jengin, ipi jongle imacha akibol thei pon, hijongle tuni nikho a hi, ama hethei jongle, insung mite ho mabana Pathen phattheiboh achan uva, nu toh ban phat jate a tohdoh theina diuvin, district jong kangailut nau le, kakhohsah nau le, kalunghempi nau le, kangailut vetsah nauvin, district jong Saipikhup khat kahin pu nom uvin. Tunia hung kalsong, Pastor Nothang, Upa Ngamthang, Upa Kapsang, Reverend H Sangboi, kabonchauvin kahung nom hijongle, kin le dong jat chom chom um ahi jeh a chu, tuna hung kham kham in, amaha khohsahna jal le ngailutna jal a hung khat kahin pu diu hung hin tin. Chule achaichun kanom theilou jongle, insung mite ho le houbung mipite ho, min hetthem diuvin Pakai mina kahung tao hung hin tin. Pung khat na hi program gonsah khat ana um hita jeh a chu, hita chu hung kheito lele a, tuna jong hilanga program a chu panlah ding ti chu kangaito ahi toh kilhonna, pung khat program kidal ding ahi ti chu, nina mu lou jongle nina hetthem diuva chu Pakai mina kahung tao ahi. Tui pastor jouse chu hung doh in lang, inu pon khat a pu hite. Pastor, Upa Kapsang, Upa Ngamthang, Reverend Lothang. Go. Kanu hi, kana ton hi a, kamu thei lou hi in, houbung mipite nahi in, khosung te le tang a um ho, khosung mite ho, kanu hoitah a nei lhah doh pi ding hi in, nachung cheh uva kakipah in, kipa thu kahin phong e, chulou le. Kingaito in, keiho hin, thei hi na le, kanu hi, kanu kong pua hi. Ka hou ding lou le, phat chu lou hi ta tin. Phat kan thum ahi e. Ana mo pi a chu ka pi thei a. Ka ja ka kha hi le, kei dinga chu, ka hinkho jong tong tu ahi. Ja ka ja ka kha lou, tha ka tha kha lou, tun ka lungna tin thei poi. Tua hi, insunga ka sopi, ka u le ka nao ten jong, phaten ana ngai uvin lang, tua hi thu kan sei ding ahin. Henu hepa akichai tan. Nute akichai tan. Tanu akichai tan. Keiho dinga nu le pa khang chu akichaina ahitan. Tua hi chate, chate khang, tute khang hi ding ahitan. Kagel le kalung ahal in. Kanu jong hi hinkho nom a aman kha lou. Agenthei kile, kile nai lou a. Eiho jong san jeh in kalungna ating thei poi. Tute, chate, phaten na ngai lou vin lang. Henu hinkho bei hi eiho dinga nu le pa hina a achaina ahitan. Eihon jong phatah a Pathen, Pathen lam itel uva, nu le pa toh kimuto na dinga, Pathen lam hoitah a itel uva, aphat thum hoitah in o, ka naote, ka ute, ka sopi chang, ka ni ka gam hi na, akoi hi dam dam chun, tua, henu khang aum talou jeh hin, Pathen hoitah a itel uva, ama toh kimuto na ding, ama toh Pathen koma lomtah a, Pathen lenggam, Pathen lenggam themna chana khopi a chu, ikimuto, ikimsel a ikimuto na diuva, ikibut ding hinte, ti chu kahin tina nom hin tin. Kanu hi, kalungset lheh in, kangai lheh in, alona ti kahepon. Na, khosunga um dan ho, na dang um thong ho le ding. O, ka khosunga kei, na dang ho a thong ho le. Na ngai diu ka na so kei in, khosung mite jong na ngai diu so kei ve, ti chu. O, kei jong, ka het ahi ding in. Ama banga, numen tam ka neo, ka nu hin, achate, atute, houin kai a, houin kai a, ti lou a le, ahin na hi, ahai, Thulou diuva, gelna a, tuna khat chu ahin, apohna na ho chu, tua hi ikilhesah ding ding kahin tem uve, miten, u le naote nabonchauva. Kaden, henu, nanu chunga um thei jongleng, damsel in, pa koma, Nomtah in cholu toh, keima nachanu, kahung thei poi, kapu le pa in, kahung thei poi. ho, moute ho hiuvin. Chate, kanu dinga chate jouse hiuvin. Atute jouse hiuvin. Tua hi kihou phat lou hite, tua hi kihou phat lou hite. Henu chu apu na pen ahi jin. Ama hinkhoa kona tua hi Pathen a pe lai dia lu ahi, ti chu kahin tina nom ahi, chule kel le tang a hung ho, sopi u le nao ngailut chang a hung ho. Ka pite hin, ka pute hin, ka sopi chang le hiuvin. Henu lung um a hung jouse na chunga kipa thu kahin sei e. Keima khan chan chu tante. Amen. Nu Ningzalam, ama houlimna inei u toh lhonin, hoitabang houlim nom um am, aum ahile, phatmun ilo thei u ahi. Pathen thu chomcha khat, insung mite hon, athi aum talou chu la um talou ahitan, insung mite a dinga thamonna thu ti ding, Pathen thu chomkhat houlim kanom in, Isai bung 54na, chang 10na chun, tangte tolmanga umin, molte chu lakdoh in um jing tama lele, kahepina vang ladoh lou ding kahi. Bible chang simnau Lalpan ichan cheh uva ding thakin mai sompi hen lang. Amen. Tangte tolmang in um hen lang, mol le tangte ho jouse suhmangthah in um lele, kahepina vang kachate chunga ladoh talou ding kahi ti hi, i Bible in eigenpi kahi. Bible chang simnau Lalpan ichan cheh uva ding thakin mai sompi hen lang. Amen. Thi ni phat le la ila sa sek u. Athanoi dailim noi chun eiho, mithi la iti uva, mithi la isat te ho bang hi, la hoi tah tah mai Pathen chate vangam ngaina la ngot tah jang i, isat sek u ahi. Ahinla khenkhat te hon, sa nom bek lou mo, ti um kit nei chu. Pathen chate kihi, Pathen in achate umna dinga, ji leiset hi gentheina gam, lungjin beidonna gam khovel ahi chu. Ji leiset hi Bible chun, jantah le thugenna, jol jom a kala gen tan. Ji leiset hi hanse lona gam khovel ahi, ji khovel thanai kiuvin lang, asunga umte ho jouse le thanai kiuvin. Pi Veikhoneng le Pi Veikhoneng Haokip thusim chomcha iti anoiya, thukol anina, achaina langa ama hin Pinpi ati hina, Pinpi ati ahin. Chubana, hiche paragraph a achaina thukol a chun ngaitah ati na ahi. Hiche chu hin tin, chuti jongle, tute ho lah a hin, gollhang Hengboma hung kimang hel in, hiche i hetthem diuvin tin. Hicheng chu neokhat, hinkho thusim chomcha jihna a, ana kimang hel kit ding ahin tin, kimo tah a, akibol jeh a chu, na kimang hel ahin, na kihetthem u ti, kitoh suh ding na hung kinei ahi. Program khat vei pum a ngai ding kati, vaihom ding pa Thinsei, Houbung Secretary keima kahi tan. Kipatna taona Pa Dothong, HP Finance Secretary. Chihung kichai le in neite phat nahi in tin, in neite phat hung kichai le, houlimna, pute phat. Pute phat hung kichai le, houlimna ma hin tin, houbung te phat hin tin, department sunga houbung, department sunga mission board, chutah le women ministry. Ana hi ding ahi, chuteng chu houlimna. Ana chi jom in tin, chihung kichai le. Putol VA te phat ana hi ding ahi. Putol VA te phat jong chai chai ahile, lhadohna le vuilimna kin hi tuni khoa eiho Minister Reverend H Sangboi, Presbyter, Teising Section, AGI, ama hin phat hi in lahpi ding u, phat lam chan. Ama hin phat in nei tin, in nei jou jou le, in lama in kitol ding u, chulai muna hi, insung bepa kona, kipa thu hen lang, kivaihomna ding hijongle, ama houlimna chomcha nei intin, chu kichai ahile, phatchai taona, Pa Paominthang, Houbung Chairman, ama hin neipeh dingu, chidung suiya chun kimanchah diu ahi ti hi, avela hetsahna hung kinei ahin, tuin, ipi hile, program a min chung hen lang, ngailut jal a hung kalsong, sopi u le nao, khosung mi hijongle, hilam mun hi, in jo cheh ta dingin avel vel in, ikihetsah uvin, achan le kisapui ho chu, hitan tin, adang sese hilam mun hi, touna, tampi hung nalai jin, hijeh chun hilam mun hi tun dingin kahin ti in ahi. Sa jong asa mama jingin, hijongle, hung ngaitah a, ngailutna jal a, hung ho jouse, nabonchauva chunga Pakai min kipa thu iphong uvin. Chule, insung mite, houbung mite ho jouse thalheng in, jouse uva kipana seijou lou kahin phong uvin e. Program patna lam nahisah tau hitin, avelin hin simda tan kating. Tuin phat ijakai ipat theina ding uvin, i program te ho boinom lou hela Pathen mapuina ichanna ding uvin, Pa Dothong, Finance Secretary, aman Pathen henga taona eineipiu le kipa um inte. Ngailutna le katona dim jinga, alungsetna dim noiya eipui jinga ka Pathen. Tuni nikho in, kanu Veikhoneng in eidalhahna chungchang uva, houbung te ho, jil le vei a hung ho, program ijakai ho, pan thei a houlim thei dinga phat phat neipeh jeh u, hallelujah tin namin kathangvah uve. Ka Pathen, ka phat u thil ijakai jouse thusei ding hihen lang ijakai a naloupina katoh chai theina ding uvin, na Lhagao Theng a neipanpi diuvin, ka Pakai Jesu minin katao uve. Phat te ho aban thi diu hintin, tua hi inneite phat hiding ahin, inneite a houlim ding koi ham, akibung pen pen, khat ham ni ham thum ham kahepon, amahon insung mite phatna hi aban cha kigo diuvin kahin hetsah in, amaho hung kichai chai ahile, pute phat jong chutima chu, mi khat ham, mi ni ham, ama akibung pen pen chun akilo pei ngal ding hintin, tuin insung mite phat mun kilo dingin phat mun kahin pe tan ahi. Amasapen in, tunia chulai mun a hung kikhom jouse, sopi u le nao te nahiuvin, jet le vei a kana hung kon ho nahiuvin, nabonchauvin, namichang cheh uva kakipana kahin phong ahi. Houlim them jong kahipon, kahung houlim ding jong ahipon. Chuchu hoitah in nangaipi diuvin jong avelin kahin sei kit. Adeh in, Chahmu langa pat a hung kon ho, mi upa te ho hiuvin, kapa te ho hiuvin, kapu te ho hiuvin, hibang phat boi laitah a nahin dallut thei jeh uvin, nangho chunga jong avelin kakipana kahin phong ahi. Adeh in, khosunga VA te nahiuvin, khanglai te nahiuvin, napanlah dan hi kavet le, alethupna ding imacha kanei lou pouvin keiho. Kakipah uve kati lou tilouvin imacha sei ding jong kanei pouvin ahi. Achuti jeh in, khosung mite nahiuvin, VA ahin, houbung te ahin, khanglai ho ahiuvin, tuni keiho insung mitsi khojinna hi nakithopina ho, nachung cheh uva nabonchauvin kakipana kahin phong in ahi. Sei ding hi sei ngai tile tam mama. Asei asei ding ngen beh hi. Kanu hinkho man dan hi, kei sanga aseina son son ma pat a ana sei u hitan. Apon ngai dan, khosung houbunga akipehna ho, insunga dinga akipehna ho hi kagel le, loupi kasan. Um ta hijongle, Ama thilbol themlou a konin, ama panlahna jal a konin, kangkang in khanglele in kaum thei uvin ahile. Kanu chunga jong, keima kachanga dingin, hihen lang ka insunga dingin le, kakipah e ti hi kaphong in ahi. Ama hi, kana khohetna kipat, jingkah seh a maicham vel vel, a insung mi a ding, akhosung mi a ding, ahoubung mi a ding, achate a ding, ngah phat seh a tao hi. Pasal hi thum kaum e. Kanu nei hataopi jiu ahi, ipi ti kahi diu tam. Kanu taona lou beh a hin akam ve nei le. Hiche vang dingdoh jeng hi kakiphat lam hi. Kanu hi bang eitaopi uva, kanu eitaopi na lou lang beh ngen beh a kaum pasal thum. Hichu kagel teng le, ikhat kapuna hi. Kapuna kati vang sei ding um tapoi. Ana kati tilou chu, imacha sei ding um tapoi. Hing hen kiti le le hing thei lou, ahi ta ji chun. Adang chun, chuleng chun seina tang kati. Adih in, insunga kon, aji neidoh ho. Tuchung, hiche inu nakithopi nau le, napohnat nau hi kavet le, aloupin. Inu, mihem chu inu ahi a jong chu ahi nahinla. Non nabol dan u hi, kavet le inu hi, inu hi vang nangailut nau hi, asang mama. Hospital a hapta a hung tung ta, ani seh a, ima jouse nabolpi na ho, naboina ho. Tun chan gei naboina ho hi. Insunga konin nachung cheh uva, nangma le naji nacha natute a dingin phattheiboh nahi hen tin kahin phong in ahi. Sei ding atam in, seida tang kati. Adih a, kipana thu kasei tilou chu kei a ding sei ding um tapon ahi tun. Kakisih kiti jongle, aja dingin ja talou, kakisih poi kiti jongle, aja dingin ja talou, akana nam talou phat in, adang ho isei sao sao sang uvin, sei dau tin, keima hung kalungthim cha nakipoh tauvin kati. Ama thi hi, kei le ka insung mite a dinga, avel a Pathen hinholna hi a, Pathen loupi hung kiphondohna hina dingin, Pathen in phatthei eiboh peh tahen, hichan chu tante. Amasapen in, tuchunga, chulai a, kapinu, inneipi in eidalhahna chung uva, eikhohsah uva, eingailu uva, jet le vei a kona hung kalsong, u le nao, nu le pa, pi le pu te ho nahiuvin. Chule, hiche lai khosung le houbung sunga, lomtah a kinte ho, achalhah theina dinga pan hin la, ipi te ho jouse, nachung uva kakipah nau kahin phongin. Chukit le, tuni nikho a, kin thempu a dia eipanpiu, Pu Minister pu jong, aphat cha a, amun ho ahin lo thei a, ama le tohkhompi te ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Thi nikho, man nikho hin, kipa thu ti hi kiminphah le alom ji poi, ahinla, insung mite dia chu alou thei lou a seilou poimo khat chu ahi jeh in, kipa thu hi seilou thei kei poi, kei hi, he jong um mai thei, helou jong um mai thei in, kei Chamol a pat a hung kahi in, Chamol inpi te chu kahi uvin. Chule, tu chunga eidalhau, kapite, kapute, kapate ho hi, amaho dinga hi upa u kahi, ti chu chomlam tah a kiphonna khat chu hin tin. Kapi le kapu hi, keiho kahet masang, keiho neo lai hi deham, keiho pen masang hi deham vang kasei thei poi, hiche hi mun chom a, mun chom chom a na kemei tah jeh chun, achanchin ho hi ken jong kahe them poi. Sei jong leng kasei khel atam jo hung hi mai thei ahi jeh in, chulang chu sei da tang katin. Ahinla, tuni nikho a, phat masa, kei masanga hung houlim nute pate ho, athusei lasa u chu ingai ahile, ama itobang mi hi, hi ham ti chu akihe chen in. Mihem hi ithi ni le hin, ithi ni le hin, eima hin dan ahilou le, eima chon dan, iloupina hihen lang, ipi na, iloupi louna hihen lang, kiphon ni khat chu ahin. Tunia kapi chunga houlim bol ho hi, kagel a ahile, adam lai a itobanga pan ana la a, itobanga kitah a, chule itobanga houlam nang tahsa lam hijongle ngailutna nei mi ham ti chu kahe chen in. Hijeh chun athi nung hita jeng jongle achunga kipana kahin phong in. Chukit le, adalha insung mite ho, adeh a chulai a insung mite ho hiuvin. Insunga nu le pa umlou nunga hinkho man hi anom ahipoi. Chungchon in tukum February chun Pa Houglum in neipan nei dalha uvin. Ahile, tukum sungin tu jani in, tu jingkah na, tu jingkah in, ipi nu in dalha u igel le, thil hahsa tah ahin, thil nom ahipoi, katetna nom un chu, eima hina, eima hetna jal a, puldou hen lang, ahilou le, pilam pilam jongle, igot teng le hin lhahsamna lentah um ji in, ipi jongle Pathen sunga itao hat uva, insung mite hon ilunggel un, ijakai chu Pathen henga isel lhah teng le, ivah teng chu lungmonna dihtah pa chu ichan thei diu ahi, ti chu kahin seidoh nom in tin. Mihem kihin, houlim them, houlim ngei behseh jong kahipoi. Mihem hina, seikhel ama le kingaidam u hitin, kahin seinom chu chan chu tante. Hia tunin houlimna chomcha cha inei u toh lhonin abana che kit u hitin. Tua hi pute phat hung hi ding ahin, pute phat hung kichai chai ahile, houlimna ma, houbung te phat hi ding ahin, aban le mission board, aban le women ministry ana hi ding ahi, ti chu gotsa nom un lang. Tuin, tunia eina mollimsan u, Pi Veikhoneng le insung mite a dinga, pute houlimna phat chu ana pe taute. Amasapen in, tuni nikhoa, nanu, inu, kei dinga ka unu, U Veikhoneng, hinkho beina chungchanga hung kalsong, jet le vei a, nute ho, pate ho, khutgu kiva hung luhel a, na sakha u toh, na plastic bag u toh, na hung suh kei uva, na hi jiuvin, nangho jouse chunga, na tongpen jal uvin, na ngailutna jal uvin, na chunga kipa thu kahin sei nahi. Anina, khotol sunga houbung langa mopo ho, houbung lamkai ho, khanglai langa mopo ho, khanglai lamkai hi member ho hi, haosa langa mopo ho, ama ama mopohna cheh in akihom uvin, thil jouse kilom tah le lolhing tah in nakoi uvin, nahiu le, nakivaipohna ho jong ahoi in, nakilungkhat uve ti hi kamun. Khosung khanglai, houbung lang, mission lang, women lang, nangho jouse chunga jong, haosa lang, avelin nachunga kipa thu kahin sei nahi. Hichung chun a chun, tunia eiho Manipur district iti diu kahepon ahi. Chunga lamkai ho jong akinkho tamtah um henlang, hijongle eiho jouse sanga chu inu vuilimna kin dinga panna hin lah thei jiuvin, nangho jouse chunga jong Pathen minin kipa thu kahin phong in ahi. Chule Chamol a um naote ho jong, igam u hi aboi in, nalha toh, Meitei toh ikiboi jiuvin, kikilen met thei lou ahin. Ahinla amahon khuchan a pat a khu thi ding hin ding gel louva ahung kalson uva, tuni nikho a apinu, anu vuina kin a ahung lhah te ho hi kangaito le kakipah in, atumin amaho chunga jong kipa thu kahin sei e. Housei jong hi amasa chung chun ahungin tuhin kamu pon ahi. Hichu hintin, hia chu tuni nikho a keima pute phat hina a, nanu, naniu, nasopinu, Oi Khoneng chungchang a vui thei tauvinte, kivui thei nante tia sakeng hin khai chu asopipa, athumna pa chu kahi ahi. Hia chu kei jong tuni nikho a kanu chungchang a houlim thei le ipu ipa te ho chondan a bol thei ho bol thei a, damna kanei nalai jin jong, damna eipeh a ka Pathen ahi jin, Pathen kathangvah kit in ahi. Chule kasei nom khat chu ahile, tuni nikho hin amasapen in, gal le tol jeh in Saikul langa ama a dinga anao alhum pen nusi, chule achanu lah a ngailut pen Ningjalam, nangailut soh kei nauvin ahi, hijongle angailut Ningjalam, keiho lah dinga Nilneikim, amaho jong hi khatcha hung thei lou ahiuvin, iboi jiuva. Hijongle amahon jong akham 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 cha in ahin kithopi uvin. Phone khang ahi jin, phone a ima jouse ahin bol uvin ahile, hung lha ta hih jongle, angailut nau vetsahna in neocha cha hijongle kithopina peh kham ahin pe uvin. Amaho jouse chung kipa thu kahin sei e, kasei ahin. Dampet a hi kilungset ding, dampet a hi ipi ipi jong bol ding ahi kati ngai le, nusi ahung vai ding jeh in, jalhah chun kakihou hon heu, ahi ti e, ati. Ahijongle kho hi khankho them nung ahi. Nou le nao chunga pang phat mi ahi. Nan bol phat phat le apha ahitai tia, ama chunga kipa thu kasei ahi ne. Hichu hintin, tunin amaho gu kiu se hilouvin, keiho insunga jong hin, Jangmangpa Seikhu le Palen, U Seithang, Hekhu, Thinsei, chule Dongjang a Ngamboi te hon jong pon khat khat ahin thot soh kei uvin. Hiche chu tuin Jochong nute lah a, alenpen ama hung dingdoh intin, hiche pon khuna phat chu mang uvin tin, aban phat le houlimna phat kipan kit intin, aban phat le khat kipan kit ahi. Vanu, Thingthin. Mute ho jong hi kavet le kamu hi, kum ham cha kan thu ahi. Naote ho. Vang kan ti lou sei lou ding ahi. Akichai chu kichai hita hi. Hichu insunga noute ho, ahung lou ho in. In le dong ani kipa chu hung man lou a, apon sil a chang thot thot a, thi thi le cho cho hin akhu e hin ahi. Kipa thu kasei pen, kipa thu in seidoh tang kati. Amasa ding chu hi nukhah sang katin. Anukhah ding pa chu nasei sang kati. Tu chunga hi kavet a kahile, insunga hin inu Veikhoneng hi kavet le, aitah pen a chu amin hi Mother Teresa kasa ahi. Mother Teresa jong hi nangnu seh hilou, keinu seh hilou, amanu seh hilou, kuchinu seh hilou, vannu hi amanu. Vannu jouse hi Teresa nu ahi. Hia chu tuna hi ama hi Teresa kahi. Kaseidoh nom khat chu ahile, America um Hekim tukum langkhat chun ahung doh e. Amasapen in kakoma ahung e. He pu iti. Keinu kihong a lhum pen nu cha hung e tang e. Ahung e. Hiva chun Hekim kati le He pu ipi ham ati. Najinei apha talou hung ti He pu sei. Lumenchang chate ho jouse jong kacha ahi. Themneo chate ho jouse jong kacha ahi. Hoilai, hoilai mun jong chapang kiti jouse kacha ahi. Minu kiti jouse kanu ahi. Kei a dingin kanu jong avat poi, kapa jong avat poi. Le kacha jong avat poi ti asei chu ngaito le, miching kasai. Tuna ama jong hi ahin lai sung chu nave leu chun miching tah ahi ne. Vannoi a dinga mi lungthim pen ahi. Mi jouse acha, mi jouse apa, mi jouse anu, mi jouse asopi a asei ma abol ahi. Hichun lolhingsetna kalah ahi ne. Hin tu chung hin ama chonphatna jal in Dongjang a um Ngamboi te jong hi abuipi mama ve. Ama noiya nu cha, amoute Ngamboi ho, amoute sese jong nasatah a um lou ahi. Aumpi uva, athi ni chan geiya hi ahin podoh u ahi. Asopinu chan, asopinu in jong hichan geiyin angailu in, alungset in ahom thoi ti hi kaseidoh nom ahi. Hichun Ngamboi hi, Chichi na hi, Meme hi, le Thangpao, Papao loinu ahi. Kei sangin apuna jo ve, ti hi kaseidoh nom ahi ne. Chu kaseidoh nom hin tin, abana kahin seisei ding ahi ne. Ngah le hi ve. Hichun vannoi a hin ngai uvin, angailou kisih uvin ate. Vannoi a hin, ahing thei jouse hi nu anei soh kei ahi. Eiho jousen nu anei soh kei uvin ahi. Vannoi a kiminphah tompen le nikhat a kisei tompen chu Henu ti pa ahi. Hia chu nu poimona chu chu ahi ne. Example dinga kasei nom khat chu, hiva kahung jingin, Haophulun in bu aneh lou phat le, kanao Haophulun, hung jingin, hung jingin. Tui jong ha, bu jong ha ne, tang than nei lou ding chu me, ati. Mangboi jong chutia chu, Haophulun jong chutia chu, khat jong chutia chu. Abu neh diu le khohsah pen, me tui lou jong le khohsah, bu tui lou jong le khohsah, an neh lou jong vete, tui adon lou jong vete. Hitabanga chu vannoi leiset a hi minu kiti hin chate hi akhohsah dan dan seithei lou ahi. Akisukha jongle, akisukha pan henu ati. Anu in akisukha na maha chu achop. Kanao, ati. Ipi, nang lom na tam, ai na tam, kikap tam, tah chu le chi hi ta. Ti hi minu a dinga apoimo. Tina minu ten achate ho ahi khat ngai. Pacha ho jong khu ve leu chu, apite hon muntin a leng intin, khongmai ho intin, anote kon a kamkap intin, ahe. Hitabanga chu angailut ahi. Ama hi Janglungphai a kahung chen uva, kahung kichu lou, ama cha amu lou hi ni, kahung kichu lou, laimun kahin mu. Janglungphai kaum sung u chun, genthei hahsat chu akhon kheh ahi e. Ahivangin chumnang ajuh in, chapa ho hi, ana ngol louna teitei diuvin, chumnang thing a kun kun min langa ajuh in, akhoh sunsun in anchang acho in. Hiti chun akihoi, akineh. Chomkhat hi, nenglam a pi hin, nenglam jong hi, mi toh bang tapoi. Alei hi ahung lom tan. Ahile ta tol tin tanga kivetsah uva, kijou lou ahi tan ahi. Achai chaina hin, apa hi, L. Tongthang in, Moirang koma lou pari khat chu ajuh in, kei toh Kangpokpi a, lhaja a got kaum. Chuin kang leng ha kilo ne, RIMS a kan lahpi uvin, operation kan bolpi uvin. Alei, town pa chu kiladoh a, hung dam, hia pat a chu an nu ta an neh thei ahi. Hiche chun, aneo pen khat ahung peng kit nai le, alubu hi agum lou. I vet le, i ta sut le, thom sut kei, i ta vet le, nisa kimu. Khat ahung peng in, ahi chu chu kei mun a putsah. Ka lim le ka lai lai toh kilom a, hiche kei mun a putsah. Na putsah hon kati. Hichun chuvin, ahung kidalhah phat hi lang hung kihung kit le le. Hilang kang hin jong hin, gentheina chu achung chu hin le. Tua khu lhingsetna, phat nung le nikho dungjuiya, haosa upa ahung kikhel a, gam le ho ahung phat a, an neh tui lou dang nin le, kinomsa thu hi, hilai kang hin jong chun, sa hi le. Jang mang ten jong. Ngai diam lou phat le, he ni hom teitei. An chi vel ding ka nei poi, hom teitei. Aneh lou ni jong le ka ke, achah lou ni jong le ka ke, keiho in kati ma chu. Ka neh lou, ka chah lou ni jong le, an chang hu le ke, am lou le, ama themkhat lou. Ni ha hin chu keiho in ken ding ka nei poi. Tia hinkho mang chu ahi nge. Mun khat apot jong le henu, nabol thil khat um jong le henu nati, henu min kipa hi. Alou thei lou, vannoi leiset langa kitom phah pi, kimin phah tom pi, henu. Tunin henu um tapoi. Nahoi jong le thong lou ding katahsan ding ahi. Kihoupi thei lai in kache in, heu, kati kadong kahi le. Kahin nom nalai, insung a kalung akim vet nai poi, ati. Achuti ahile, Pathen koma tao. Hiti kah lengpa jing jong chu, Pathen a konin, nahinkho hi bei ding ahitai ti. Hiti kah lengpa, ka insung kasem tup nai poi, ati. Taona mangin kum 15 Pathen in ahinkho be. Katia, kasei ahi. Henge chuti hena ati. Ahile, avela kaga che ni kit hin, aham chu ham thei jongle, ima ale, ahi khat tapoi. Akijang chu, khulanga kam lou le, hithei lou khat ahi. Ahile, Emmanuel a an pu kit ve ti, ajing in Lamphoi le, Thingsei nu kasol in. Kabe hang tu kata kahile, kihoupi thei tapoi. Ahile, An le pu kit uvin, Chaipum kom a koi uvin. Ka che in, ka che in, Ngamboi in, he pu, genthei behseh tai, lhalou tai ne. Doctor pa jong Khoupum kom a chu discharge bol, ka bol den tai, ka bol tai ka ti. Ka ti ahi. Ahile, va chun, ipi jongle, Mangboi, Haokholal, Donnyeikim, amau te, chate ho, nga chu te, ta ka ngah le, eiho hung phat u chun. Tuijan beh hi, um te ding ahi. Ka ti u ahi ti le, Mangboi khun, nurse kom, continue in bolpeh te ding ahi, jan ka ti. Continue in bolpeh le, jan ha chun. Ama hin alhah lal hi, adang jong hi ponte ka ti. Chin lam in, sum anei lou seh le sakha va het. Hou khulun anei lou seh le sakha va het. Lan le min anei lou le sakha va het. Theiba anei lou le sakha va het. Mangboi anei lou phat le sakha va het. Ahi chu chu kipupi almost alo. Ka genthei lai tah ding. Asakha van sori, jakhat jani pi pe pu. Heta ka vel le lal ne ho, kun kun tu si. Asakha va sori pi pe. Ya kei le hal kitin na vin, na va hepi ta, kei le hal kitin hepi, hona kei le hal kitin sakha va le he son son. Ka sumil thei lou. Ahin. Hia chu Teresa, Mother Teresa ahi. Hichun tunin nu nei nalai jouse jong, nanu phatah in kilim bol in. Eiho hon jong phatah a anu kichat lou hela sakha va sum akoi, acha ron sa va, atu ron ne sa va. Ahi chu ji tah tah lha ngai a chomkhat hin ka hin nom nalai ati hin, kati hi ka lah ahi ta. Hichun ka tute ho, insunga Donnyeikim ahin, Lalneo ahin, Koikoi ahin, nangho jouse chunga napinu, nachepi, nanu, nangailu uve, nalungset uve, ti pa hi. Tuni nikho mipi masang le nanu lung chunga kasei doh nom ahi. Aban seibe jong thil tamtah kasei kha le, seibe tapong kati. Ama hi 1944 langa ana peng ahi. Tulin, Apulel Tulin a kachen lai uva peng ahi tan ahi. Anung a hi, hiva hi, kapa te, kapa ho, kei pa te ho hi, Doibom ho ahiuve. Saneng Heng te ahiuve. Thempu te ahiuve. Ahivangin ka u hi Doisa na nelou, thempu noiya na pun lou mi ana hi. Doisa kiti kapa in, nubul na tang o, kanu in nubul na tang o, ati jongle, angel hah khat kihou a ne, un kikhom. Doibom noiya um vanga chu that jo hon lou. Ahi, ahi. Hichun Thangkhomngam nu toh Hapkei toh hin, anung a phat hin, kei hin hap ka chen. Sekmai, Nongpok Sekmai High School a khu class 3 ham kasim le. Ahile, tua Khamenlok langa Khongban Tangkhul khun Sadar Baptist khompi hung nei. Khompi hung nei. Hiva chun kei toh, Pa Thangkhomngam nu toh kakigo uve, kache uve, kei chu camp a kapang uve, amaho chu akikhom uve. La kitet nau, Meitei la ahi ne. Lhumlam gam a konin thu ahung thang lhung e ti, Meitei pao a kisa kitet na kibol ahi. Hiche la chu kitet, aloi ho jousen kachat tapoi tu, tulin a aloi ho jousen akitet uve. Abanin, Mapao kache kit uve. Amapao a jong chu jong khu kihen behseh nailou. Thangkan Sarung kache uve. Ama nung chu kache kit uve, ka u nu kahi. Ahi, Doibom a sunga kon mi ahi. Hichun abanin ama chungchang chu ahung chuti tan ahi. Haokholun pa toh hin ahung kichen. Ahung kichen jou hin kapa hin, nugul sa hung kitha o ati. Tuni na chu sil kivul lai hi na. Sil chal nao ni ne nao thum ne khat achal kang. Athal lou pin pa chu kametpi uvin, akamet uvin. Kathapi uvin. Hiva chun amahon tah khat ahin kum uvin. Tah khat ahin kum uvin. Achaina in, chamol a aum lai uvin. Neh ding aum lou phat chun chang tin 20 toh eipe uvin. Cheuvin, Haopulun in, kapute na, cheute, ati uvin, loi khat ahin kum uvin, thum bul a chun. Sa katha in. Nang chungchang thu hi ima jong kisei ponte heu. Kati, asei imacha seilou a kaum ahi. Ken tun jong, tute ho, chate ho. Leiset a dinga nang le kei kilungset chu apoimo pen ahi. Kingailut chu apoimo pen ahi. Ahin, khonung le pute hina, musitna, nuisatna, vetmona, ahilouleh, iham ti khat a, aum teng le, aman umlou, amol umlou ahi. Hia chu leiset a dinga ikilungset u hi athupi pen tah chu ahi. Masang lai in, mithi lai in, tuni nikho tabang hin pate hon, hei, isopinu, i-unu athi tai, sahap ikhu lhan diu, ati uvin, bohcha khat aman uvin, athilong chunga chun sahap akhu lhan uvin, silpi khat, ti khat chi akiti uvin, hiche chu kei Christian hin pa dinga hiche chu umlou ahi. Hia chu kasei doh banga chu kilungset, kingailut, kikipa hi athupi pen ahi. Hia chu tuna hi kasei doh nom ahi. Hiche chunga chu ka insung mite ho, Bakhulam ahi, Thangpulun ahi. Amahon jong i custom chu dihtah a anjui uvin. Anjui un. Adangdang ahiuvin. Tuchaina chu iche ahile, bunsil ima ngai bu. Sum surin ata ka thai. Kamonu Bakhulam hi khenkho bukimna khat ahi ti hi kasei doh nom. Aman jong, lungthina kipena chu, kei chun bunsil na kasei na, chini bou ngai kache ahi ham kati le, acha. Ahijongle amaho chun, sum su hi ve. Hiche i custom u dihtah ahi ve. Kei chu ahile, acha kan khen jongle, sakei a. Amaho chu sum su hi ve. Asum su ho chu, jakhon dingtah na tepi uva, nadon uva sa seh lou le, hiche chu sum su ju ahi ta le. Chu sei lou nom hin tin. Hia chu ima tam sei ding ham. Hichun Lalneo nahi, Mangboi nahi, koi nahi. Nangmo nasah lou ahi. Thi lhingsetna thi. Ijouse bu lhingsetna thi. Bible in asei ma banga chu, hinkho umdan chungchang thu jong asei soh kei ahitai. Akalval in hing in nang hile na, iphun diu, ajen nung nung ium diu. Hia chu ate tu sena, tuin kah chu ahi lou lai. Eiho jong ama tabang bang hin tin. Ama tabang bangin um hitin, hinte. Ti hi kasei doh nom ahi. Hia chu, hia kasei ma bang chun, minu mipa te ho, hinkho nanei lai sungse, Mother Teresa bangin hinkho bol te. Nanga ding seh seh ti mangpu te. Kei hi Pathen in ahin sei, vannoi a dinga agenthei achaga, ameithai, nu neilou, pa neilou ho jouse dinga nupa kahi ti pa itel lou ma. Tuna hi, hiche i u nu chungchang a, nute hung kalsuh ho jouse, kathubol na ahi. Hichun tun katute ho nangho kilungset thei bouvin, kingailu uvin, nanu uvin apohnat pen chu kingailut, kilungset ti pa hi aman apohnat pen ahi. Ken jong ama chungchang a hin lungheina pum tah in kabol poi. Ahung le, thilse kena ahung ngai le, me tu khat kahon u le, ama ne, ne sa. Ji, sumil pou hite, thuti kisei ho le, thil kisei ho ahi. Isumil lou diu ahi ne. Nikho khat teng le nang chunga hung, nang chunga hung ding ahi. Hia chu tunia, chomcha kasei lou nung chu chan chu hin tin. Lunglhai sel uvin tin. Damsel sang hu uvin tin ti kasei lou nung ahi. Abani. Ka upa. Ka um lou jin ka kiphalam behseh. Hanei lou kahin. Thu kasei jongle, ina ti bang, teng si lou hi le le. Hia chu chunga u na thik diu. Ka ding, akisei ho le hi. Asina banga kisei thei lou. Ahin. Hichun angai lungset nei u. Hichu Kan sei lou hin tin. Sei le, koi koi jong chu, anaopa nan min pha nan. Naote ho jong na mun jouse uva. Hijongle, tua chu kei jong ka dingdoh lou chu pha ahi. Ahin kahung dingdoh na, na pen chu ipi ham tile. Insung khat ana kahin u chun ipi jongle mopo kihomna khat chu mi upa mopona, mi naopa mopona, ti anung talou chun kapute ho hi pasal li ahiuvin, pasal li lah chu tua Hung dingdoh pa chu kapute lah uva, alina, aneo pi pa chu chanu. Keiho hi, upa, mipa ho mi li chu mi vei, ahenpa le alhumpa seh seh um kai. Hia chu, tua hi, alaiya teni, idalha ngen lang, chimang jongle. Kasei lou nung chu mi li ho chu, ahenpi pa chu, amin Lulang kiti, abana pa chu, ipi ham akiti le, ama hi, khosunga, mi ho jouse a dinga jong, ichan gei ham kana, inkote, pute, Haokip khosung anei jongle, mi jouse ngen cha khat chu, ana hi ahi. Hia chu alhungpin kapu Neijang kiti hi tua kamkhompi ho, chate ho chengse, nilhomte kahi. Hijongle, hiva kahin sei lou nung a chun, keiho insunga tuna hi, hiva, paneo hin, mun gumchom mama a, ahile ama kinep ding kalah ding ahi. Tua kho khat le khat tabang, ijeh uva chu ama hi ipi jongle, nang namopo ding ahi, ti chu ahi. Kei umlouna, Thanglun umlouna, ani jongle, Thanglun mopona lou jouse chu, ama hin apoh ding ahi, thense napoh ding ahi. Hia chu insung kivaihop dan chu, themkhat chu, numei nungsang, kasopinu, Veikhoneng nungsang te hi ama vai ve, ti chu nahet diu a chu kahin sei lou hin tin. Veikhoneng hi kati le, ama jong tulai mi la hing so nai chu ve. Kei phah lou vang hi. Kei chen kaphah hi ken thingga kalo le le ama hi. Ikipohsah ji a. Komla ga ham, ahilou le Nohva ga ham, Solung ga ham jong khu, he u ta, aphung kilhun phat le. Ikelsah aman tulai kilah ji. Hichan gei chu gol khat kaman a kikop lhon e. Hijongle lang chu chuti tin. Tuna kasei nom tin chun. Ngailut jal a hung kalsong ho jouse chung jong chu kasei nom. Ipi ham tile, minu mipa hi nungah gollhang hijongle, thi nikho men nikho a, kihong a nang kiche le pha ding ti hi kitam e. Ahong lou a, hung lou ho chu, ahong lou hi e. Ahin, natoh vanu, natham vanu, hin lelha. Houbung mite ho hen lang, gambih sunga, natong lamkai, ojo ho hi hen lang, ngailutna jal a, sa le langa, hung kal sung ho jouse hi, na ngailut nau, na khohsah nau, kicheh tah a kamu jeh chun, nangho jal in Pathen kathangvah nahi. Tunung tuvang le hitobang chu ngailutna hi, chi jong jing nante, tin kakinem. Chubana kasei nung chun, ipi ham tile, athinu kasopinu hi boipi tapou te. Eiho le eiho kiboipi u te, ti chu kasei nom. Ama hi chu hi phat kichai. Example a sei ding chun, tuni hi ama exam akichai ni ahitai. Adeh a lungmonna ding chu hoilai a um ngot ham tile, Pakai angsunga um ngot. Ichina dinga chi ho jong hi, tijin angai e. Ami jouse hi, damna hinkho hi ti chan ni man diu ham, ti chan khat joh kasei. Hijeh chun Bible chun abung a chang a kisei dan tin, Bible thim nge be ni hi. Phat tijen pet a hi kitoh in, ti ami. Sun ahi pet a hi sopa natoh ding ve ta, ti ami. Ipi jongle, tunia, ngailut jal a natoh vang, naneh diu khat nanlelha vang, nahung pau hin ngailutna sangpen ahi ta kamu. Hijeh chun tampi sei pong kati. Ipi jongle, mi hina, sei val. Ahung, be hung pang kami ti hi. Hijeh chun ajon kanapa na sei in, nan kikhum dan sa kitha dan ho sei in, hijeh hi akichai chai tin asei ne. Hiche sei hi, tuna ama jong Pathen anga sei ahi. Tunung tuma le hoi bu sa lou ding ahi. Ikilungset ikingailut diu chu athupi pen ahi ti sei. Hijeh chun nung jong le chate ho, langkhat a, themsei ho jong, aman khum ding lou a, amol khum ding lou a, hitin ti hi nasei lou ding ta. Tuna kichai ta. Iti jong chu chaina kasei. Ajeh chu ikama kithi, ikama kithi. Ipi jongle, ngailut jal a, athinu kangailutna chu khat ahi. Ahung kikhom ho jouse kangailut jal a, aphat ahung kitu lou nati jong. Hiche ho chu kasei lou kha ahi. Sei val lam jongle, ibonchauvin Pathen in eingaidam hen tin, isei khau ama jongle, ichepi thei ama le ti chu, keisun nan neiu te ti chu, kasei lou nom in tin, hiche chu tante, sei lam le eingaidam e. Pung 2 minute 28 ahitan, houlimna hi tam inei tapouvin, tua houlimna ahung masapen ding chu ahile, houbung chairman pa hin tin, aban tengle ama hung kichai chai le velko umlouva, mission board hon kilan tin, mission board hung kichai chai ahile, WM, Women Ministry ho ahin kilah pai ngal diu hin tin, hichun tuin houbung langa kona houlim dingin, houbung chairman pa Phatmun. Ai, Upa Pu, kati na. Upa Pu Phatmun kahin pe nahi. Mihem in ipel theilou thina. Tuni phat in inu Veiphuneng chule kimkhat a dingin a u, ahilou le anao hin tin. Tuna hichea ama lungdamsa, up le vui dinga hung kalsong pastor ho ahin, chule jin le vei a houbung mite ho ahiuvin. Nachung cheh uva Jesu minin kipa thu kahin sei e. Tuni hin, tuni nin hi keiho dingin kiti le, ka u ahitai. Ina hetsa mo bou uvin, hi ama hi, tule na, na pe nge ti chu imu uvin. Apa hi ka pu Nesu ahin, anu hi ka pi Letkhoneng ahin. Ajang u lim teni chu amasa chu anao ahin. Anupha pa chu, a u ahi, ama dinga. Hichu ahi hin. ka pu Seithang le ka pu Paneo ahi. U Nening te hi keiho dinga iga sei a le, amaho jouse chun aja hung ding ho hin, ka nu hi Heni tiu chu. Heni tiu hin amaho dinga hi, amau chu achanu ahi, keiho hi Ningon kiti le bei lou, chanu a kahi uve. Meitei ho le isi di bai ti ho hi. Hichu kahi uve. Ti chu iga sei uvin tin, ama chungchang thu a hin, lamkai lang ho le Joseph a houlim masa ho pen tamtah sei tan, sei ding hihen lang hijongle, chapang hina kana milmo khat chu, tulen chet lai hin ka u hi keiho jong changtup ran kacheng tauvin. Ahivangin kum lha a hin, khatvei chu kache tei uvin, khol jin in. Ka pute hon nungai chena chun ipi tam tia le, ka pute ho hi aja an sei ma bang chun, joibom noiya khosa ahile lai in. Hichun iche le, sao, ngong dim dim a i-o, khang lai. Ahivangin, hiche ven, ka u Nening hi Pathen nou. Kahet uva pat a Pathen nou ana hitai. Hiche le, hitobanga chu, sa kithat ti popo chu kithoina hi chu che ta nelou. Iti gon na nam in. Ka u Momo hi ahile, ama hi, alkhat, ahap be pu ama hi achung khat in aum. Ka u Nening hi ahile, chena jouse, leina jouse le in. Hitobang chu ana hi in. Hiche a pat a jong chu ka u hi, ka u Nening hi, aji nei masang khang ngai tai kasei hi. Houbung a pat ana la a, ana thanom peh, Pathen ana hou, ana tahsan mi chu ahi, ti hi ken jong kana het lou chal khat kaga sei tin. Hiche jou a hin, 1990 kum a hin, Janglongphai kho a chenna uva hin, kho chu achen thei lou ding phat uvin, hilai Molkot hi ahin jon uvin, in sagi lang hilai hin ahung cheng lut uvin, hiti chun kana khosa bom uvin. Hitoh kilhon a chu, hiche houbung hi 82 a chu kitung pen ahin. Ahivangin mi katam pouvin. Atam lou jeh chun houbung chu pilhing ahi thei poi. Amaho sese ahung lut a pat chun houbung pilhinna khat chu kahin nei uvin. Hiti chun kivaipohna in thil ijakai jongle, hiti chun kahung tou thei be uvin. Chule, hichea kahung um nung u jong hin, ka u hi, ajo a phatna tamtah asei tauvin. Hitoh kilhon ma chun ama hin, kei hi, kei a kaga sei pon. Pathen ana hou lou kahi lai chu. Ahivanga chu mi tam lou jeh a chu, houbung member toh ding bol ding um le, Christmas le ipi le, alamkai kapan. Van revival program, crusade kana mang uvin. Ka u teni hin nasatah in eibol hin, kana jao uvin. Hiche October tarik 2, 91 a chu kana pengthah. Ka pengthah jou a pat chun hiti chun kana kiloi touvin ka u teni in tou kei pe hin ka sumil thei poi. Lhagao lampi a hin kin ka monpi le eikaitoh a pang khat chu ahin, ka u Tongthang ahin, ka u Neneng ahin, hitia um ahin. Ka u Neneng hi, hilai nunga naote ho dang dang jong ahelou um mai thei hin. Amin hi nute nasah chu Veikhoneng ahin, ahinla, alhangpi chun Neneng atiu hin. Neneng keu lon angailu ding chun Nubul atiu hin. Ajeh chun kei jong hin ka noise neilou hin, ka u hin, ucha tobang kivop peh kahi u chun, Nubul kati ji le ka joh sai. Tua thi pun gal chun, Nubul, Nubul, na ram tam, i tam ta ka go ji. Ama jong chu kasei pai, ngaisena san lou ahi chu. Ngailutna khat a einei chu. Hitobang khat chu hin ka u hi. Chule houbung a hin, lhasam bat but jong lang, tu hin chairman a min secretary a dang dang ta kei kichol kai ta bu chu. Tuna cha hen lang khat atiu le chun, phat chu ipi ahi in, lamkai lang ho um ahi tan. Hihen lang jong le, houbung kan pu sunga hin, Jinlung ahung nge ti le ka u hin, ahung thim le ahung vet peh, mi ni ahung hi a, mi thum ahung hi le chun, ken khat kilah hung hi, kei kom hung hu ti hi, ama hi, Nasatah a thilbol khat ahi. Houbung na khat ahilou le gam khat itoh a jongle, kau ni ning hi, min sei hih jongle, cha nom a don, hi hi don hi, tia itobang thil phabol khat ahi. Kavet a ahile, tuni hin, ama dinmun hi, lungmonpi amin. Chule, asei ho jouse asei ma bangin, tunin chule, chate naote ho, lang insung mite hon jong kagel a ahile, lunglhasetpi le lungnopmopi hi kati chu, ajeh chu nahon jong nabol thei chan a nabol chu, kavet a insung miten jong, hoitah nu hi, lung nachimset a jat u ahi chu. Khuti le, hilanga chanute kisan jao un najet uvin. Nabol ho hi vet le, hoi kasa mama jengin, kakipapi uvin. Hijeh chun kaga phondoh ahin tin, hiche chungchon a chun khat kaga seinom in. Houbung hin, kho kho a jong hi um le tu le hin, chepi khat khat inei diu ahin. Hijeh chun malai chun, hitobang program khat aum a jongle, houbung upa te le thil ijakai ho hi, um khom khom chu nakijam bep, icho bep chu anei ji. Aban langin kahin gel uvin. Thi ni mit sin khojin ni kiti ngal a, houbung te jong pan thei rong, neo khat a jongle ipan aphai. Chule kipa nikho jongle ipan aphai ti ho chu kakoi jal uvin, tuni hin, ka u, hitobanga umna chunga hin, houbung te jong ibol thei kham kham chu sumpi, thi te um le dangka 5000 pe ding ti hi kathupha jeh u hi toh kilat in, hichu tampi seilouvin, kimu ding dan tin houbung chairman pa ding hung pepi le, kipa um te chu keiho phat nei tante. Hichu houbung ten ibol thei u le, tu chungchang a sei ding tamtah um jongle, tampi isei ta jiuvin, chan chu iga sei uvin tin, kakipah e, chan chu tante. Hitobang thina chungchang a, khosunga thina man um teng le, mission vet ten, ngailutna vetsahnan, pon khat kana pu jiu. Chu, hichun thu jong sei ding chu, tamtah um nante sei ding hi sei, ati sei, sei ding jouse asei soh kei tauvin. Thu jong hi tam sei le thina chungchang a jong hin. Ngainom jong kium, ngainom lou jong kium ji. Sei ding alom lou, sei ding jong kathanom behseh. Keiho mission bung, ngailutna vetsahna mission bung hung lang, pon khat pu te chu keiho pan. Chu kapu chai dei jing, keiho pan. Abana dingin nute. Imut sah le lhanga, u le nao, kiup to thei, kibil to thei a, ikoi pau, ipau Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Tuni nikho in hiche insunga, inu idalhanu hi, houbung sung le insunga mi poimo tah le, homtho um tah ahin, khosung mi houbung mi jong ithom, akithom hao mama e ti chu iseidoh nom un ahin. Chuteng le tuni nikho a, nute hon kihouna a, thi nikho le nute hon, tongtom pon khat le 2000 insung mite ngailut vetsahna kithopina, pe ding kiti chu, hichan chu hin kan pe ding hin tin hiche chu kichai le keiho nute kin chu akichai ahi jing e, chan chu tante. Abana, atom ti e, amaho phat chu pei nga ding kan kou e. Pam e, chibai kivin, nun, ina dalha ta jongle. Damlai cheng, ngailut jal a, kilhamon kou thei ding. Kin loupi te ho jong ama nungnamsa lhahdoh le kinte ho nei thei dinga. Phat pha damna eipeu masapen pen i Pau Pathen kin jong avelin thangvahna kahin pe in. Thil ijakai ho jouse sei masa ho. Insung mite henlang, pute henlang, houbung jong asei tan. Supplement bol ding jong aumpon, ahivang chang khat chang ni kasei nom chu, ajo a Pa Thang in asei banga chu 1990 a hi Jangnumphai Kovui phatna lai a hi hung kicheng khom ahin, amaho hung chenlutna pat a hin, hatah a khosung hi changing aumin, tahsa lam kivaipohna jong pilhing tah in ahung kipu thei in, lhagao lam hinkho jong pilhing tah in ahung kipan thei in. Chungchon a hin kanu Neng hi, ajou a sei bangin, ken amin hi akiphah a le, Bible a ipiu Hannah kageldoh le le hin, ama hi tao mi ahin, taona vanga hi a insung, hihen lang khosung, houbung sung, amaho taona a kidam le le ahin. Aban kit a taona ga ho jong, ajou a sei bang chun, ahung chen til hin acheng ho jong 1990 lah dunga chu genthei mama jeng kihi, koima jong ichom kium lou, amaho hung cheng thah ho jong ichom hilou. Abonchauva Pathen phattheibohna, ipi ham igam sunga hin thing themkhat ana um in, thing ho hi kichom a lang, Kotlen langa isopi ho koma, kota ho ajoh jiuva, jen jing an kihol a, chuta chu hinkho ana kimang ahin. Ama hi jong hi, iti ma bang ma chun, genthei mama jeng hin, ahivang genthei vangin atom ngai in, aji acha ngailun. Nikhat le vei ni vei thum kile ding jongle thing apoh a kile ngapcha a sum hol mi ahin. Chan gei kum pan ana la in, chan gei a genthei vang Pathen asumil poi. Taona, jingkah devotion hihen lang, jan khoa tao hihen lang, ipi jongle, ajou a sei bang chun, tao mi ahin, ataona ga hi, eitia jong anam khalou, khosunga dinga hiche insunga kona jong service government a dinga neocha hijongle, tua ajou a toupa Mangboi, ama hi, a physically a vet dinga chu, kun amaho chu sepai a unfit iu chu, a fit jong lhinglou ahin, anu taona ga hi kati nom in, nu Neng taona ga hi kati nom in. Genthei lai tah in chulai 1990s na khanga chu, 90s lai a chu sepai ho chu, igel a le chun, pha, vanchung lang peh peh a kivet thabang nalai na service hah dan chu, chutabang khat chu ahin. Ama hi anu taona val in, ahithei lou sasa in, abol le le uvin, Pathen jal in ahung lut in, khosunga dinga jong service mu masa penpen ana hi in na, athah dinga ti taute, alui chu alui hijongle athah dinga. Hiche amaho khang, ama khang ahung kichai a pat hin, Nu Neng mama le Pa Tongthang ho loi lamkaina in hitabang tah chu khosung veng sunga dinga hin, tahsa lam phattheibohna dinga, lolhin theina dinga taona mol hihen lang hoilai hoilai jongle kikalsong in jan khoa taona ho akimang in. Hichea chun Pathen in khosung blessing abol in, amaho khutlang kham akou ahin, abana hin amaho lungngaina le, tua hi kho neocha hijongle sepai pang gup sagi lang umna, service dang dang jong officer jong um thei ti chu, chu amaho, Nu Neng taona vang, amaho khutlang kham vang hi, meilhei pah vele na, ti khat chu kasei nom in chu taona ga, taona mi ahi pa chu, neokhat kasei in. Hia chu ken jong, Pa Thang ahung lhun a pat in chapang hijongle pate hijongle, lhagao lampi a hin, houbung lam a hin akivaihoppi in, mission lam a hin chapang cha kihijongle class 10 ka pass sit na chun, ama toh hung kiloi a, ama chairman hi a, kei secretary kahi jin, kum ijat ham khat hi kahin pu khom a, hung kikimang khom a, ka Pa Thang, Pa Pun sei banga chu, ka Pa Thang ahin, ka Nu Neng ahin, lhagao lampi a hi advisor dan a kinei, kilungmonpi lentah a ana kinei ahin. Pute ho hi Jangnomphai hung kia chun tua ajou a sei pa, Pu Paneo ho hi ka pute ho, ka pi, keiho dinga ka pute ngel ngel ahin. Amaho nung chu, amaho jong chun ahin jui, Pa Tongthang te chu ahin jui jeng, ahin jui le, akhu jong chu koi chom ana hi deh lou, amaho khu mama tabang ana kihi. Hitabang khat chu hin, amaho hung chen a pat in sei bang bang chun, tahsa le lhagao a kivaipohna khantouna tampi aume. Anina hin ama hi, houbung ahi jeh chun akah jongle, houbung lamkai ho hetlou a jong, Pathen thusei minthang ham, Pathen thusei them ham, ham khat um teng jongle, thanop val jeh a chu Pathen thu na, angainom, anehnom, mi, aji acha ti taute, insung mi, houbung min aneh lou ding, ajah lou ding chu nom asah lou jeh a chu, houbung lamkai ho dong lou a jong ahin pui jing, ahin kou jing jin. Hiti chun kakimang uvin, 1990 a jong chun, ama le kanu Lheiva hi, Pathen thuseina Lina kiti khat ana um in. Pathen thusei hi gal a ana ngai kha hon. Angai hon a chu amani thingpu hon a chu, thingju na mama hon a chu. Gache hon a, gakimupi hon a, Christmas program chu houbung lamkai ho hetlou a speaker dinga confirm ana kibolpi. Hichan gei a chu, Le, hiche evangelist lina ho chu hung uva ka kiman khom u le, hitabanga thusei chu hon jong, i chapang neo lai khan khu ti dam neo lai thu ja a chu, en jong, pha kingai nom mama jeng, kum lui le kum thah ati um. Pha kilui khom ati ho khu na, ana kihe behseh lou, chi chunga chu, chi kum a chu, asei pan jong Christmas a pat a New Year chan asei jeng, akitah gap sunga jong asei jeng, akikhom ho jong, kiho jouse jong ta chu, kipah tah, thanom tah, hapta sunga chu, kalam jeng, kam jeng u na. Hichan dia chu gal le tol lai hung thim ahi tan, min i pho uvin ahivangin kihon. Pathen houna hi chun kathi jong le thi tauve ti chu keiho khu, phem jang nom phai a, amaho nu ning te ho ahung chen uva ha, lhagao lampi a na kimanchah dan, hung kibul pat dan chu chi chu tabanga chu hung kipat ahin. Chi jeh chun, Thomhao chu amin nu mantam ahi, aman aneh sanga min aneh ding dei hin, acha anao, ahile pui chom ahet kha lou jongle na, an ngol a kile ding, neilou a kile ding pa nom lou mi ahi ma hi. Hiche a chu, pupa neo le achanu Hatkotin titin chu avangphat lou ahi amani chu. Amani hi sum boi kha lou hin, Jesu nu ning hin sum lai pu lai chan sia amani boi kha lou hin. Hichu hin, ya chu, chukit jongle achate hen lang, a inko hen lang koi hijongle na, ijai sei bang uva chu, eiloi ngel hijongle. Eina ichi le, nalou a ichi nom lou, hitabang mi chu ahi. Tabang tah lunglen tah, nu mantam tah hin. Napoleon in, the whole world, the whole Europe kalah na dinga, nu mantam, nu pha kangai ati banga chu, ama hi nu pha ahin. Tuni khoa Molkot adalhah ahi, Molkot te dinga great loss na. Chan gam khat a khosung mi dinga jong, nute dinga jong, chate dang Thomhaona lentah amin, aki-it mama hijongle, Pathen in niseh a roll call abol ahin. Niseh a attendance ala ahin. Akou kha kha chu nop le dam lou a, chi ding ahi jeng in na, chi chu ahi jeng in. Hia chu ei plan ahi thei lou ahin. Anatna hi hung sot thim tan, ama hi kahet khel lou a le, phem achi thei lai chan sia hi huin maicham bel hi. Hitabang mi chu ahin. Ahivangin ahung um louna hi ahung sot thim tan. Anat lhuh masang ahin. Doctor a hin kipui le iti a le, ama hi, nom mong mong lou, doctor jong mo juh nom lou mi jong ahi kit in ama hi na, phem, anat lhuh a lupna ama le, ada cham lou a kipui ti tabang chu hin. Tabang khat chu hin, hatah in a inkote, achate, atute, amoute hon hatah in ajen uve, kapahcha uve. Kipa amen. Nute, inu jen thei a namu jong mi vangpha nahiuvin. Phem ha buipi thou uvin, ahivangin ama hi anatna tah kijen kha lou hi. Na, hatah a buipi vang uva hi anatna tah hi kijen kha lou hi. Kijen kha lou kati pa chu ipi ham tile, Emmanuel a kipui a le, Emmanuel Hospital a chu test jat chom chom bol u le ama hi, phem, anatna tampi chom thou nan, liver problem anei in, athin jong ahilou le akal jong aboi in, hiche chu ahi na. Hiche lang chu ahin jen u hi. Athalhah sam toh, hiche lang chu ahin jen u hile. Pha, hiche lou le ai, aneh chu, aneh neh vanga chu, anatna pi khat aum jeh a chu, hiche chu, phachom be lou amu jeh a chu, lou jong neh nom lou na. Ajo jo na hi, last minute tabanga chu, ale pu a jam kum koma, PC nursing a pu le, aman test CT scan ma, MRI ma, alou a, ahi khat na le, anatna chu, achom khat jo anam kha hi na. Hiche achom chu ipi ham tile lungs problem na nei hi na. Achop go hi chu. Achop go ana hi kha ta chu. Hiche a chu natna tampi nei phat na chu pai um lou ti nei jeng na. Tulai pau na pai um talou. Phem akijen til lang chun doctor ho chun hiche chop lang chu ana he masa le chun na. Chop la kon chun kijen hen lang le adang ho chu ol ol a na. Hung chi thei ding dan a mi a main pa chu chop pa chu na hi. Hiche khat chu hia chu na. Anatna pi tah chu, anatna pen tah chu akijen kha poi kati na pa chu chi chu hi kha hi na. Hiche chu ana hi hin, ama jong vangpha ti mai u ti ven na. Pathen in, mihem hinkho kum 70 80 ati bangin 1944 a pen a le 2026 a le lhangpi a 80 plus un ta na, 81, 82 ho un ta in, mi nu lhingset, kum lhingset, Pathen program atim ho lhing ahi in, hichun chate, inkote ho, chate hen lang, tute ho jouse hen lang, moute ho jong le, lhaset lou diu, inu damsel a, Pathen in hiti chan an koipa, hinkho lhingset a koipa hi kipa thu sei diu. Aman, i dalha ta jong le, aman adei pen chu asei banga chu, insunga kilungtoh tah a Pathen bel a kingailut ding na. Pathen, achaten Pathen het ding ti, aman adei pen na. Adam lai sunga jong, chate ho ham, ahilou le, amoute ham ahilouleh, akoi ham khat insung mi khat chu houbung lamkai a ahung pan a le, kipah a, houbung lamkai hung le kou khom a, cha om a, na cha don khom a, kipah thusei mi ahin. Hitabang khat a chu chate ho jong chu, houbung lamkai ding ahi pa chu na, adeisah pa chu vel a, ipi ham lhagao hinkho adei dan chu na, pa chu amin, hitabang tah chun Houplun ho jong train akibol in, akitrain in, thu hethem tah, vaihom them tah ahin, ahivangin, hichan stage chu phajou pon na. Hijeh chun tua adam lai chang Mangboi hin, Houkulal ahin, dangdang in jong pan inu in ideisahna pa, inu in deisahna kihou pa, Pathen ideisahna pa chu na. Pathen in idampeh dam sunga hi, inu in idalha tei jongle, a Pakai maicham vel a, inu kinepna sang hoi hoi le phajo a Pathen lenggam a dinga pan ilahna bana ilah ding pa hi, inu dinga jong akipana pen, Pathen a dinga akipana pen ahi ti pa hi, neokhat kasei nom in, tunin tampi sei jongleng, akana ding aumpon thi nikho hin. Hichun keihon jong kabol thei aumpon, kangailut jal uvin houbung VA in, hitabang gentheina mitsin khojin ho hin, akong ho hi, alet aneo, ahilouleh, ahoi lou, achom ahi, VA in kimopo a kisem jeh a, anchang toh, ipi ham KG 1 1, KG 2 2 sot a kidonpeh jeh a, thingkeh ho toh, ga thing umna gam a kium jongle koima hi thing kipu tal tul lou ahitah jeh chun thing ho hi, keh nga nga ham, keh gup ham VA ten kidonpeh jeh a ta chu pan kila ji ahi ti pa chu neokhat, insung mite le hung kikhom u le nao het dinga ga phon in tin, VA phat na kasei hichan chu hin tin, mi hin a kasei til kasei vang le kingaidam un tin, kasei khah te ho Pathen in eiho jouse a ding le insung mite adeh deh a dinga, insung mite a dinga Pathen in lungmon hin pe tahen, kakipah e, chan chu tante. Minister pa phat na ding ahitan, Minister pu in ama hin insunga kona lhahbona jongle alam a achai tah geiya ama in phat ahin lah ding, ama phat ahin lah jou, alam in ahung kichai ding le, hilai insung kona hi phat chai a taona isem ding u. Hiche masanga chu insung a beh a kona vaihomna khat chu lungna anom ding ahi. Hichu ihung kile lam uva dinga iga sei u hen tin, tuin, adichakai Pathen loupina chang tumin, tuni nikho a aum talou Nu Veikhonei ama lhahbona le pui ding le tin Minister a lhah dingin kahin pe tan ahi. Sah le lhanga u le nao te ho, ibonchauvin Pakai min in lemna kahin bol uve. Tunin mihem deisahna hilouvin, Pathen program iti jiu ahi. Pathen kimgon khat, inu Veikhoneng, ama leiset hinkho kichaina nikho ahi e. Lhagao thu a ivet na hin, tuni inu Veikhoneng a dinga hin galjona ni, galjona loupi achan ni ahi, ti hi amasan iga phongdoh uvin. Hiche galjona eipeh pa Pathen jong avel in thangvahna eipeh ahi. Tuni thu tamtah kahin seida tang katin, seida tang katin kati vangin themkhat hin sei nana ing katin. Kasei got chu, Nu Veineng hi lhagao lam hinkho hi ken jong kahetna kipatna hi, kana ngam sungin, chule kana nel in, chule kana ngailu in, ikimutona lhagao ahilouleh hou lhacha khat hina hin Pathen thu agel khon ho hi ken jong kana mu in, tunin ama hinkho man hi, kinep le la umpoi. Tu hi Pathen in ama hi adei mong mong a akou lou ahitai ti hi kaga seidoh kit nom e. Ahinkho man dan ajou a tampi ingailha tauvin. Ken jong kaga sei nom chu, kanu jong hi, ikimuto seh le boi nanu dam hinam eiti. Amani hi hoilai a nakihe hon ham, Bethsaida Prayer Team ti ho ma hi ana che che na ho va hi ana kihedoh hi ti dan ahi. Akingailutna hon chu kavet na hile, tuni hi, ama jong apenna mun hi, hiche, Tengnoupal District iti tauvin tuhin. Keiho, khu Kangpokpi District in ahup in kahung kipatdoh nau. Phaileng lhang kiti ho, Tulin lhang kiti ho chu bazar mun khat ana kai khom ahiuvin chulai ahi. Lai ho a chu ana kihe jong chu ana hi maithei hi man he. Keinu jong chu adam lai in Molkot a tehsepi chu damdam hinam, i tem haosapi damdam hinam ti kanu hin ama Molkot a tehse mo ta haosapi ho nu ve ne ke to hi kanu hin chu ana ngai kho, ana gel kho khat ahi ve. Ama jong ana kingailu ve. Ka gel gel a hin, akingailut nau chu kei chun alhagao thu lam hita lou ve. Gamkai khat hung kon lou ahi lou, ahi kingailu khat ahi di lou ti hi, ka ga ginsat thu kasei ahi. Ahi chu lhagao thu a ana kingailut na ho hi ka vet na hile. Lungmon um kasan, kipah um kasan ahi. Ahi tuni hi mihem a dinga chun i deilou pen u, i kikhenpi theilou thina chu ahi. Ken khosunga jong kana sei in, houbung dang dang a jong kana sei chu. Tuni hi i thi niu ho hi, eiho a dinga galjona niloupi Pathen in eigonpeh khat ahin, ahithei le banner lentah tah in i lim ho tah ahi tiuvin. Tuni bang chu, Nu Veineng galjona nikho tia banner a tah ding. Loupi tah a, Pakai vahchoi la sah ding. Akap ho kap ding. Akap lou jousen Pathen vahchoi ding ti hi kana gel ahi. Kajite kachate kom jong kasei. Khosunga houbung te kom jong kasei. Kei thi ni le concert nei man diu ahi kati. Ajeh chu thi ni kiti hi i loupi niu. Chonsetna toh kikhen niu. Pathen in eisem bang banga lungmonna lhagao a i lhat pat niu ahi. Hijeh a hi loupi kasah in, hijeh chu thi ni hi loupi in kagel diu seh in ahi. Chuban kit le, eiho, thina hi i kichat pen u ahin, ahivangin thina chu i thi lou uva ahile, Pathen in eisempeh tonsot gam chu chang lou ding ahi. Hiche chonset toh hi kikhen lou ding ahiuvin. Hitah chu chonsetna chu um jeng, chonset gam a chu um jeng ding ahi jal u ahin. Ahithei ahile, hiche thina hi tukhel khangdong ho chu, chuti tante, kei tabang banga ahung han jep ta ho, tehse ho vang thi ding ana kicha tapou te, ti hi kaga sei nom ahi ne. Ahithei le, tuni hin, eiho jong thi kicha louvin, i pan diu hin tin. Ajeh chu tuni i thi nau hi, eiho a dinga galjona ahi, Pathen kom i jot nau ahin, eisempa kom i lhun nau ahin, chonset toh kikhen nau nikho ahin, ni loupi tah ahi ti hi, tunin keiman kasei thu ahipoi, i hou lekhabu Bible sunga ina mu banga chu kahin sei ahi. Hijeh chun, hiche i thi nau hi tukhel in loupi tah i man diu ahi ti kaga sei masat nom ahi. Chule Ecclesiastes bung 3 na chang 2 na chu i vet na hi, pen phat a um in, thi phat a um in, tu phat a um in, bodoh phat a um in, segum phat a um in, seja phat a um in ahi. Lahkhom phat a um in, pai phat a um in ati. Akhuti le tunin Pathen in eisem nau le chun, mihem asem phat a um in, lhagao achan phat, alahdoh phat a um in ti hi ahi. Hijeh chun pen phat a um in, thi phat a um ahi. Chu eihon i pel thei lou diu ahi jal in. Tunin, insung mite ho, ahung khom loi le gol, nu le pa te ho, ka thi nikho hin ka thusim hi itobang a kisei dem ti hi gel jing pum hin, vannoi leiset a hin, hinkho mang hitiuvin, thilpha bol hitiuvin, thilpha bol in, thi leu hen tunin, i nu chung i sei bang bang uva hin, i phatna thu asei ding ahi ti hi kaga seidoh nom in ahi. Eiho, i thina ding nikho gel uva, i nopna i bol uva, khat lhasetna ding i bol uva, khat kana ding i bol uva, khat lunghanna ding i bol uva ahile, koi ham akipah? Na. Hijeh chun i thi ni ahin, min eipohnat ding, eiveinat ding, eilungset thei ding ahin, pen ni um ahin, thi ni um ahi, ti hi geldoh pum in tuni hinkho mang leu hen ti chu, tuni ahung kikhom, chule insung mite ho a dinga kaga tilkhou nom ahi. Pathen in thu phatthei boh hen lang. Aban kit in, Thessalonica bung 4-na, Thessalonica thot khatna, bung 4 chang 13, 16 chan chu i vetna hi. Hing le dam a um eihon, athi ho hi i na makhel lou diu ahin, aman mithi ho jouse chu van gou a ahin khel a, ahin puidoh ding ahi. Chuni le chun vanpi, van chung lama hung intin, vantil pipui toh, sumkon kin toh, hung ding ahi. Chuni teng le, lhan a ana um tasa ho, tuni a ana che masa i da ti ho, i nu i pa te ho, i u i nao, i golngai te ho jouse chu, tahsa hita louvin, van gou a kikhel in, van gam a, a sempa koma lungmong a che ding ahi. Hing le dam a um eihon vang i na makhel himhim lou diu ahi ti chu Paul in Thessalonica koma ana sei ahi. Akhuti le tunin eiho kinepna bei te ihipouvin, kinepna lentah nei te ihi jal uvin, tuni i thi diu hi ni loupi ahi ti chu ka sei nom e. Ahin, leiset a sem chu leiset a kile ding ahi bangin, tunin i nu hi, hiche leiset a hin um den thei lou ding ahi tah jal in, tuni hin, hiche a kon hin lhahdohna i nei diu ahi. Chuban le, lhan lama vuilemna, leiset na chang kit ding, thokit nikho hung lhun ni a thokit dinga, i kikoidoh diu, i kivui diu ahi jal hin, tuni i program diu neocha khat ga sei beng katin, lhan lama minister chu umlou ahin, keima ma kahi ding ahitan. Hijeh chun lhan lama hin thu tam sei talouvin, avuilemna kin i man diu ahi mai tan. Chuchu i man jou le, lhan vuh ha, kho phat na ahile, ngah kim soh kei hitiuvin, i vuh chai chai u le, hung kile u tin, hilai mun a program kichai nailou ahin, hiva hi, bepan houlimna anei ding, chuteng le, phat chai, phat khat taona um ding ahi jal in, mipi kilim tah in che u hitin, kilim tah in hung kile u hitin, phat program chu mangkhom u hite ti chu Pakai min in i ga kitepnau ahi. Chule, ajou le hin, photo section i tiuvin eiho hin, tulai hi, mun khat na, ka bolkhel ding chet uvin, akilhahdoh teng le hin, ka lungin amang ji pon, ka geldoh ji in. Khatvei galpi ka sot ding chet uvin, ahi a chu, ajou le photo section vang, achu haimil pou hitin, akikahpi ding ho jong arrange bol hitiuvin, mipi i dounau jong asot tan, phat sot lou dingin, apoimo mo, group thum ham khat na, ni khen hitiuvin, hiti chun asot lou dingin photo section chu, insung mite ho, ana gong leu hen ti chu, Pakai min a i ga kitepnau ahi. Ti chu, tuni a, i kimanchah na diu lhan lam le i hung lhun kit lang teng a diuva i ga sei nom u chu ahin. Ajou a i sei bang uvin, tuni hi khut asah lou van gam lhung thei dinga chun thina apoimo. Thina apoimo tah jeh chun Pathen in tuni hin hiche lai insunga Nuveineng jong alhagao hinkho ana lah tah nungin hiche tahsa hi, namse thei ahilou le asot sot phat le thet um tah, deilou thei ahung hi tah jal chun tunin, lhan lama dinga koidoh lou thei ihilou jal uvin, keiman, lai mun a hin alhahdohna. Sopi, nang Veikhoneng hi Pathen in nateppeh na hinkho alhin tah kilhonin, hiche in hi nadalhah ding ahitai. Nalungdamsa houpi theilou ahitah jeh in, nalhagao khut asah lou van in nom a cheng dingin, nangailut, na insung mi, nahoubung mite toh, keima Pakai lhacha Reverend Heisangboi Khongsai in, hiche pon in tabang leiset in a kon hin, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng minin kalhadoh tan ahi. Mipin ibonchauva in lhahdohna khut katung ute. Taona hin nang kate. Lungsetna le khotona eipuihoi u hingjing ka Pau ka Pathen. Tuni kit Nu Veikhoneng a dinga niloupi nangman nagonpeh chu hung lhungin, Pakai tuhin in muna kona lhan lam a dinga potdoh ding kahitauvin. Pakai adalhah insung mite a dinga lhamon ahi jing tahen lang, athilpha bol jouse insung miten geldoh jing uhen lang, nangma Pakai alunglutna, nangma hou gutmi ahina hi atu achaten akhang akhang uvin sumil louvin, nangma geldohnan nei jing tauhen ti chu tunin kataona ahi. Chule Pakai ama umlou nunga jong, vannoi leiset ahi jal in, hatdam ahilouleh ipi ham keiho a dinga seithei ho jong aum in ahi. Hijongle chuho jouse chunga vaihom chu nangman ahi jal in, hiche insung hi chuho jouse chu hilouvin, lungmonna lhagao in umpi inlang, kipana lhagao in umpi inlang, nangman phatthei boh jing tan kati ahi. Chule ama ngei jong nangman kipah tah a nasan na tuni a, lhankhuh kapohlut diu ahi toh kilhon in hin, kachenau lampi a boina thei jat chom chom toh eichom khen kit inlang, lungmong a hiche ama ngei jong lhankhuh sunga koidoh thei dingin amau neipui le tauvin tin Pakai Jesu min in katao ahi. Amen. Ngaiyin kamao kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung thei lou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamao kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Leiset gol ngaite, ki chung ahin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bang in a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chung ahin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bang in a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai ka kilepna. Hengthoh cheh u te lunghel jong Chungpa then malsom in damsel chan. Lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha